tere taaskord kõigile, kõigile vaatajatele, kõigile kuulajatele. Täna tahaks vaadata siis sellist mängu nagu Super Toy Cars. Viskame mängule pilgu peale, mida ta nendest kujutab. Ja nagu ikka, kas seda tasub osta? Cars on selline Mario Kart stiilis lahe rallimäng lastele, aga sobib ideaalselt kui täiskasvanutele. No mis veel parem? Mängi seda koos oma lastega. Mängu loojaks on Eclipse Games ning kahjukselt ilmus mäng ainult PC ja Wii U konsoolile aastal 2014. Nüüd siis 4. septembril sel aastal jõuab mäng lõpuks ja Xbox One konsoolile. Eclipse Games tõi alles juulis PC ja Xbox One konsoolile ühe teise laheda mängu. Russian Project. Sellest tegime ka mõni aeg ülevaate. Super Toy Cars mäng, mis võib esmapilgul kõikide nende mängude seas üldse märkamata jääda. Sellest on ilmselt kahju, sest tegelikult on tegemist ühe üsna mõnusa mänguautosid sisaldava arkaade rallikaga. Ja mis veel lahedam, lisaks tavapärastele võidusõitudele, ajapeale sõitudele ja muudele sellistele on seal võimalus korjata power-uppe ja siis sellega vastast elu keeruliseks teha. Sellised kihuta rakett vastasel tagumiku stiilis rallikad on mulle muideks alati meeldinud. Üheks ma suureks lemmikuks oli 1989. aastal ilmunud Activisioni T-Track ning teiseks lemmikuks 2010. aastal taaskord Activisioni oma Blur. Neile kahele mängule jääb siis siiski Super Toy Cars kõvasti alla, aga lõbusalt mängu pakub ka see mäng. Mängus on 15 erinevat rada 5 erineva asukohaga ja 5 erinevat võistlustiili. Mängida saad kas siis kuskil mängunurgas või köögilaual, nagu siit videostki näha on, siin on antud ühetkel mängunurgal see üles seatud rajaga tegemist. Nii et igav ei tohiks hakata sellise valiku mänguradade juures. Lisaks on mängus kokku erinevad 16 autot, mida saad siis omakorda erinevat moodi upgradeida, nagu aga soovid. Valida saad kas karjäär moodi, quick race'i või lokaalse multiplayeri vahel. Lokaalne multiplayer lubab mängida samal ekraanil korraga kuni 4 mängijal. Tõttu on see ideaalne mäng kui perele mängimiseks või kui sõbrad kõlle tulevad. Kahjuks aga puudub Xbox One versioonis online multiplayeri variant. Ja sellest on tõsiselt kahju, sest mäng on hea. Loodetavasti äkki parandab selle vea Eclipse tulevikus. Ja siis saaks ka teistega online sõidu kihutada. Super Toy Cars ei suuda võistelda selliste suurte mängudega nagu Mario Kart, on tegemist siiski laheda rallikaga lastele. Ja mis peamine, maksab ka kordades vähem kui mingisugune Mario Kart. Selle raha eest pakub see mäng teile hulgaks ajaks lõbusalt ajaviidet, taustaks lahe mängumuusika. Soovitan kindlasti sellele mängule pilk peale visata. Lapsevanematel infoks nii palju, et Super Toy Cars rallimäng on mõeldud lastele ja tänu lokaalsele multiplayer võimalusele saab seda mängu kuni 4 pereliiget koos mängida. Nii et lõbusat ajavidet koos lastega pakub ta teile küll ja küll. Mis saaks lõbusam olla, kui kogu pere koos aega viitmas ühe lõbusa rallikaga? Nii et soovitan kindlasti.
maksab ju ka see mäng kõigest kopikaid ainult. Mängule annaks viiest punktist hindeks 4 punkti. Tegemist on hea mänguga ja soovitan seda mängu. Aga selleks korraks siis kõik. Järgmine kord võtame järgmise mängu ette, vaatame järgmist mängu.